uhke, et nahast karbid on nüüd valmis saanud. Ja minu jaoks oli esimest korda valmistada sellist karpi, mis koosneb ainult nahast. Ka oli minu jaoks esimest korda valmistada karpi, millel on selline ümar kuju. Ja ma olen nii väga õnnelik, et ma otsustasin need sellised ovaalsed teha. Sest no vaadake ise, mis saaks küll olla parema. See annab ikka talle nii palju juurde minu meelest. Väga vahva. Karpidel on seekord kindel eesmärk. Nad on tellitud selleks, et kellasid transportida. Ja minu lahendus on selline, et kell pannakse sellise ilusaks tehtud, aga tugeva nahast riba ümber. Selle riba võib keerata ükskõik kui suureks rulliks, kui juhtumisi kellal on selline klamberkinnitus, mis on fikseeritud asendis, et see vähem tülikas oleks igal juhul. Ja see mahub siia täpselt sisse. Nii et ta hoiab seda siin ilusti sees kinni. Kelladel on nimed ka. Kaunistuseks on need voolitud siis karpide kannele, et saaks eemalt juba vaadata, kes kus karpikese sees elab ja õige kella järgi käe sirutada. Karbid on kokku pandud niimoodi, et õmblused ühendavad nahakihte siit igalt poolt nurkadest ja ühenduskohtadest, aga niiviisi, et neid õmbluseid ei ole seespool kusagil näha. Kes vaatas stoorit, nägi minu blindrit naaskli osas. Ma pean ütlema, et ma võtsin tegelikult ikkagi tremeli ja viilisin ta kohe õigesse mõõtu ja nüristasin sealt, kust vaja, teravaks jätsin, kust vaja. Sellepärast, et tegelikult just selliseks eesmärgiks mul seda naasklit vaja ongi ja muud mul temaga plaanis teha ei ole. Nii et ma sain temast ikkagi lõpuks kasu. Tulemused on siin.